Swastiastu. Semua pangabakten Swastiastu maupun namastu namasidhi. Inggih aradu sesuwun didang Ida Sang Hyang Paramokawi. Aksi munging sembah pangabakten titiang. Pada Batarayang Mami ini ajeng semua pangabakten titiang Ida Sesunan Ida Sang Hyang Paramokawi. Sang ginelar sari akong ngadoan kading Ida Sang Hyang Paramokawi Ida Wantra pinaka sarin ning sastra mau tamu penunggalan dasa aksara teman ongkara reng radaya sunia jati dur maning kadiling Ida jenek kering sejeron ning jenano dur maning Ida Wantra paragoyan sunio kawendrenan Ida Parasiti suara yogi maning mokadi angan Ida Sang Paragoyan yogi suwaro sang paragoyan maha kawisane kelintang luwih maning sida ke bawah sidiring keluhan Ida Sang amoreng cintia sambung maning Ida sampun ares Ida nunggang Ida Sesunan Ida Sang Hyang Paramokawi kebos amuring acinti ngalu berakhir kadit titiang
dumadak para muledang kadiling hidup mau paico warun nugrah ngelugrahin anak muka digediang pinah kedamu hidup ngerida daging goreng iki nasaho uyak tidak hating langgah langganu persanggo purun yuktini titiang ngerito daging gegitane puniki mangada lanong mogi dan keneng upadrawa dumadik ring sejeroning titiang nyerita yang daging tatu caritone puniki dumadak dan wenten kapi ambong sidulunas lanus saho dumadak titiang dan ketibening tulah pemeditan kekeneng sod-sod di podrawul